Khapangni takhuk bukhuk, Joi Juan, Joi Kisan. Norok bai tini o October talo tomo tomo mui kuthung kainai rang kamai khlaiman, omohai top 5 mui kuthungni twinai kok thaisa thuisu share khlainai. Norok o video no choya karwi paithak jora naidi. Jotono no khulumkha, hambai. 1 number wngkha moso. O October talo chwng moso kainai rang kamai khlaimano. Moso kaisa sal brum brum no jotoni nukhungo mui sungnani bagwi nango. Mui kothok tai riyok khlainani bagwi moso belai khe nango. Moso kaisa common part mui kuthungni. Mui kuthung kaisa kuisu change khlainai pai chai manano, phiraba moso paiya, omhai kuno nukhungo kwrwi. Moso no sal brum brum no ma painai. Moso kainani jora, moso season kainwi o kaimano, sachwlang mol tai maising mol. Sachwlang mol ni khe February talo nursery ma rwnai, tei March, April talo chara ma kainai. Maising mol ni khe September talo nursery ma rwnai, tai October, November talo chara ma kainai. Phosol mannai December talo. Kheto ready khlainai chara bai charani distance 12 to 16 inchi khe ma kainai, tai line by line ni distance 25 to 30 inchi, omohai khe moso chara ma kainai. Hatini kaham hybrid jat paiwi nursery ma rwnai. Hatio kwbangma brand ni moso bwchwlwi tongo. Omoni bisingo kaham jat painai nursery ma rwnai, pholon kaham mannani hinkhe. O moso bwchwlwirok bisingo tongo VNR 145, tai VNR nino Sunidhi, Hira 1701, Java F1, umtwi hairok moso bwchwlwi kheti khlai chas khlai mano, kaham pholon mannai. 2 number wngkha phantok. O December talo chwng phantok chas khlaibo rang kamai khlai mano. Hatio phantokni demand tongo, lowest rate ongya ongya hinkhe phano 30 taka 40 taka hai tongo. Chwng phantok chas khlaibo rang kamai khlai mano. Phantok kainani jora, phantok season kainwi o kai mano, sachwlang mol tai maising mol. Sachwlang mol ni khe kainani hinkhe February talo nursery ma rwnai, tai March, April talo chara ma kainai, phosol mannai May, June, July talo. Maising mol ni khe September talo nursery ma rwnai, tai ma kainai October, November talo. Phosol mannai December, January talo. Phosol kaham tai kwbang bwthai mannani hinkhe hybrid kaham jatni bwchwlwi paiwi chara ma rwnai. Kheto ready khlainai chara kainani distance wngkha, chara bai charani distance 2.5 foot, tai line by line ni distance wngkha 3 foot. O phantok bwchwlwi kaham jatni bisingo tongo Purple King, Lolita, omohai jat rokni phantok chas khlaikhe, belai kheno thaiphro-o, bwthai kwbang thaio, tai hatio phalwinai rang kamai khlai mannai. 3 number wngkha kopi. Kopi duita varieties ni tongo, banda kopi, phul kopi. Banda kopi tai phul kopi khlaiwi bo chwng o October talo rang kamai khlai mano. Banda kopi tai phul kopi maising molni mui kuthung. Banda kopi tai phul kopi maising molono kaham pholon wngo. Tripura ni hao sachwlang talo aswk wngya, tamoni hinba temperature besi high tongmani jara bwthai wng phano bwthai chikon chikon rakphre rakphre wngo. Aboni bagwi nai maising molno phul kopi tai banda kopi chas khlainani best season. Phul kopi tai banda kopi 20 theke 25 degree Celsius o chas wngo. Agela karinani hinkhe July talo chara ma rwnai, August, September talo chara ma kainai. Buini sai highest rate mannani hinkhe buini sai agila chara rwi buini sai agila ma kainai. Chara bai charani distance 1.5 foot khe ma kainai, tei line by line ni distance khe 2 foot. Banda kopi tei phul kopi same process khe no ma kainai. Banda kopi bwchwlwi rong bisingo tongo Green Express, Green Galaxy, tei phul kopi bwchwlwi rong bisingo tongo Songita company ni Lucky, tei Songita company ni no Molsom Queen, tei Seminis company ni Girija. Omohai jat ni phul kopi bwchwlwi kainai kaham pholon mano, kaham khe puisa rang kamai khlai mano. 4 number wngkha mukhui ba tomato. Mukhui chas khlaibo chwng rang kamai khlai mano o maising molo. Mukhui kaisa vitamin A tai C gwnang maising molni muikwthwng. 20 theke 25 degree Celsius o mukhui chas wngo. Mukhui chas khlainani hinkhe kaham jat ni bwchwlwi hatio paiwi chara ma rwnai. Pholon kaham mannani hinkhe hatini chara no ta paidi. Niji kaham jat hybrid bwchwlwi paiwi chara rwkhe belai chanai. O mukhui bwchwlwi rong bisingo tongo Hind Agro Seed Company ni Hamilton, Songita Company ni Sahu 3251, tai Lal Tir Company ni Minto Super. Omohai hybrid jat mukhui bwchwlwi rokno kainai chwng hatio rang kamai khlai mano. Agela hatio karinani hinkhe September talo chara ma rwnai tai October talo chara ma kainai. Mukhui chara kainani distance wngkha buphang bai buphang distance 1.5 foot tai line by line 2 foot, omohai khe mukhui chara ma kainai. 5 number wngkha muilok. Muilok bisi brum brum no chas khlai mano, tophano maising molo khe hatio muilokni demand tongo. Muilok chas khlaibo chwng o October talo rang kamai khlai mano. Muilok chas khlainani khatini kom, kheto chuaiyaibo chas khlai mano. Kheto o bit khlainai hakor khurui, miski rwui got khlaibo chara kainai muilok chas khlai mano. Tai muilok chara achai khe char ba jaijol tangwi ma rwnai. Muilok chara tor khe yong kuk ongkhe bithi bwrai ma rwnai. Muilok o aswk kuno khatni nangya. Muilok kaham jat bwchwlwi rong bisingo tongo Lal Tir Company ni Daina, Malik Seed Company ni Modhumoti, tai Manik Seed Company ni Hajari. Umtwi hai muilok rok October talo chas khlai khe pholon kaham wngo, tai hatio karinai chwng rang kamai khlai mano. Ao khapangni takhuk bukhuk chwngno o October talo tamo tamo mui kwthwng kainai chwng rang kamai khlai man. Omno twinai kok thaisa thuisu share khlaimani, jodi chaya tongo hwnkhe norok ano nakardi. Jodi norok chajago hwnkhe ani o video no like, share, comment khlaidi. Tai channel o kwtal wngkhe subscribe khlaidi. Jotono no khulumkha, hambai.